something. So don't worry, 'cause I'm coming. 'Cause I'm a soul man. Come on. I'm a soul man. I'm a soul man. I'm a soul man. Ha! Okay. Dagens stundrum. Hallå! Hur fan ser man på den här förvallade spisen? I've got a sweetest song, darling, than the birds in the tree. Yeah. Well, I guess you say, what can make me feel this way? Okay. Du får torka upp på golvet! Skiter nog det. Okej, då kör vi kalven! Hallå, fyller vi om? Don't go to bed with no prize on your head. Oh no, oh no, don't do it. Don't do the crime if you can't do the time. Oh no, oh no, don't do it. Just keep your eyes. When the going is narrow. Mitt namn är Janus Brun och det är jag som är kock här ikväll. This is Mr. Sexball. Put your hands together and thank you and good night. Spy on me, baby, you satellite. Paketet med den, det är med samma. Ja, kommer vi. Tjena. Alltså nu, jag ska bara byta om lite grann då. Jag går nu. Ja, okej, jag tar den. Hej. Come along, sex bomb, sex bomb. You're my sex bomb, and baby you can turn me on.